So everybody uh, it's uh, Giacomo speaking uh, in, and let's analyze uh, uh, together the Tesla stock. Uh, in front of us uh, there is uh, uh, one hour candlestick and just using simple tools of technical analysis let's see if we can forecast the price uh, movement or the next step of this stock. Uh, so the idea first of all uh, just uh, without uh, my technical analysis interpretation this is how the stock looks like uh, and using exponential moving average that uh, generally it works as support for bottoms for troughs it works at this point it works at this point it works approximately there you just need to play a little bit with the length of this uh, of this uh, exponential moving average but as we can see it's not a straight line but its uh, a line uh, inclined a little bit toward uh, upward uh, and so this inclination of this line uh, is just showing us that the trend is bullish trend so the the prices are going upward and to support it here it is an amazing trend line uh, with this red trend line that shows us the uh that uh, that the stock really uh, is going upward so in this situation where the market is a bullish market the idea is to follow try to follow the Uh target try to follow the major trend. The major trend in this case is uh a bullish market, so the idea is to go long. To support this uh, technical analysis idea, there is the fundamental analysis, fundamental news always, fundamental news and technical analysis, they should be on the same page. And fundamental analysis is just suggesting that Goldman Sachs has upgraded uh his prices, his price targets is uh, his, uh a uh, price target uh, to uh, for 150 uh, when it was 400 before and it's already uh, reached 450 and is keep going and it's keep going upward where perhaps the next target price uh, uh, uh up, up to 500 US dollar mm, so Uh, the idea is uh, to go long because this stock is uh, is is going is is performing very well so it's try to follow the market the bullish market so the idea is to go long even if as we are right now uh, I'm, i'm still waiting for kind of price retracement that has not happened yet so perhaps really this stock can go down before going up so my concern is uh, of is a possible price retracement before going up before reaching uh, before breaking the 500 US dollar uh, limit so uh, the idea is to based on fundamental technical analysis of we go long as per bullish market but please be aware that the prices can go down anytime because to complete this target price thanks bye